video kali ini aku bakal kasih tahu ke kalian gimana sih cara mendownload sound effect dan cara pemasakan sound effect. Lanjut, jangan lupa di like, comment, subscribe, dan share ke sosial media yang kalian punya. Oke, langsung aja kalian masuk ke YouTube kalian. Lalu kalian boleh mampir ke channel aku, Yuni Lestari. Nah, di sana aku udah upload video tentang sound effect ya. Kalian klik aja 3 titik itu, lalu kalian bagikan dan saling link. Oke, langsung aja kalian buka Google kalian. Lalu kalian ketik YouTube Downloader. Nah, habis itu kalian klik yang paling atas, yang YouTube Converter. Lalu kalian paste link yang tadi kita udah copy. Nah, formatnya diganti ya jadi MP3. Lalu kalian klik start dan tunggu sampai 100%. Langsung aja kalian klik download ya. Oke, nggak usah lama-lama, langsung aja kalian buka cut ringtone. Lalu kalian klik cut ringtone assign musik. Nah, aku akan share sound effect YouTube. Nah, di sini bagian atasnya itu bagian pembukaan. Nah, bagian bawahnya itu adalah bagian akhir ya. Oke, langsung aja kalian cut ringtone-nya dan kalian ganti ringtone dengan musik dan namanya kalian sesuaikan ya. Kalau di sini aku mau kasih nama Yey. Dan kalian save, langsung kalian keluar dari. Oke, lanjut aja. Kalian buka aplikasi Filmora Go. Nah, kalian pilih apa yang kalian mau edit. Nah, di sini aku bakal pilih satu video yang bakalan aku edit. Oke. Nah, ini video yang bakal aku edit. Lalu kalian klik tambah dan berikutnya. Nah, kalian tunggu aja proses pengolahannya ya. Nah, kalau udah kayak gini, kalian masuk ke musik ya. Nah, kalian pilih musik yang kalian mau. Kalau aku masukin Yey. Nah, di sini aku bakal masukin ke akhir video ya. Kalian atur aja. Nah, udah. Kalian klik OK ya. Lanjut, jangan lupa di like, comment, subscribe, dan share ke sosial media yang kalian punya. Nah, jadi di sini aku tuh mau ngejelasin ke kalian apa sih sound effect itu. Sound effect itu ialah efek suara yang bikin video kita lebih berkualitas dan lebih menarik untuk ditonton. Sedikit informasi yang aku kasih ke kalian, semoga bermanfaat buat aku dan buat kalian semua. Dan jika kalian suka dengan video yang aku buat, jangan lupa like, comment, subscribe, dan juga share ke sosial media yang kalian punya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.